الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومؤلمنا وقدوتنا محمد ابن عبد الله البشير النذير والسراج المنير، وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل منا ولا فينا شقيا ولا محروما، آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ninga taab sallem ya lislong mabiig sallem sallema loogr poore d pɛgda d soabã soab ninga sẽn sik alqur'ana t'a kãneg ne yemsã wãna kãnegdo wã ne alqur'ana wota Wẽnnaam t'a pʋʋs la a tɩlg la a barke annabi Mohamad alayhi salatu wassalam neb zak rãmbã la b sahabse la b pʋgdb gilli tãara ning la d soab sẽn na n yao yemsã b tʋʋma dar wẽnd pɛka ne nabiyaamã solg poore le paama taab zaabrã n na n kell n kẽng ne tafsɩɩra n yaa zĩndg sõor sẽn na n paas 119 rũnnã jumaadl ola wa kuiirã sẽn 15 nabiyaamã alayhi salatu wasalam hijra yʋʋm 1945 desambrã kuiirã sẽma wɛ 2023. Wẽna ket ne tʋʋmdã yõod alkiyom daare wẽna reka yel-sõm na n ning tʋʋm peesg lokẽ ra ning raar arzɛk n ka na n naf tɩ kam ka na n nafe rãnda sẽn wa Wẽnnaam nengẽ a ne sũur sẽn tar laafɩ wẽna tɩbsd sũwã n kõdo dãn yaa suratul an'am aya 51 n tã aya 78 na n kos al akh Amir Kabre tɩ b karem aya wã tɩ d yaool n wa a maana wã pʋgẽ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. قل لا أتبع أهواءكم، قل لا أتبع أهواءكم، قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين. قل إني على بينة من ربي وكذبتم به، ما عندي ما تستعجلون به، إن الحكم إلا لله، يقص الحق وهو خير الفاصلين. قل لو أن عندي ما تستعجلون به لقضي الأمر بيني وبينكم، والله أعلم بالظالمين. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، ويعلم ما في البر والبحر، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جرحتم بالنهار، ثم يبعثكم فيه ليقضى أجل مسمى، ثم إليه مرجعكم، ثم ينبئكم بما كنتم تعملون. وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظه حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون. ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين. قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخفية لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين. قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. الحمد لله، جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. نعم، دنيا سورة الأنعام آية 209 n tã aya 69 la d sẽn kelgã. Aya bãmba gom zuta pipi yaa sẽn na n wilgi tɩ lislaoongã da'wa wa lislaoongã boolga a yɛsa vẽenem zugu la a togs taab sɩda tɩ lib sʋka bɩ a pʋgẽ a yaa vẽenega wa wĩnga sẽn vẽen to-to wa lislaoongã da'wa a yɛsa yel-kãng zugu. Yiib n soaba yaa sẽn na n wilg tɩ sɩd ne zũnim-beedo b pa tigim taabe bala sɩda yẽ tika dalili la ãmba zũnim-beedo a yaa yõor yam loe pʋgbo. Na n paas tãab sẽn yaa gom zug sẽn be aya bãmba pʋga yaa sẽn na n wilg Wẽnnaam bãngrã sẽn pidi la a sẽn gũbge n na n wa tʋg n baase yaa sẽn na n wilg Wẽnnaam sẽn tar tõogo n tõe n sɩbge a kɩɩsdba. Dãn yaa gom zut bãmba n be aya wã pʋga. Dãn pipi na n deng n gesa aya 95 n ta aya 54. Soaba sẽn yeele b na n bɩ wagl ne zẽke. قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله. يلي يا فو مم تم توما وإنام سعنا تم توما محمد عليه الصلاة والسلام تيلي إني نهيت أدب جدغما تي جدغدا يا وإنام جدغ تم توما أي مم سبا جدغما أن أعبد الذين نمم وتغنتو هم نسبا تدعون yãmb sẽn kote n boond ne min dunillah zẽng tɩ ka Wẽnnaam ay Wẽnnaam gɩdga maam mam da tũ yel bãmb ye. Qul yaa foom m tʋm-tʋʋmã yeelba la attabi'u ahwa'akum ad mam pa pɔgd yãmb yõ raaba ye yãmb sẽn pɔgd yõ raabo n tũud zẽng sẽn pa wẽnde la y tʋm tɩ pa zemsd ne Wẽnnaam daabã ad maama Mohamad alayhi salatu wassalam mam pa na n pʋg yãmb yõ raaba ye. Kad dalaltu ad mam melmame idan ay mam sãn pʋg yãmb yõ raabo mam melmame wa ma ana min almuhtadi mam pa yɩ n be kãnegdbã sʋka tɩ mam sã n na n basa Wẽnnaam kãnegrã n pʋg yãmb yõ raab ye. Qul yaa fo mam tʋm-tʋʋma leb n yeelba inni ala bayinatin min rabbi ad mam bee vẽenem sẽn yim soaba nengẽ ay. Vẽenem vẽlga mam nengẽ ne soaba yaa yentãa tɩ bũmb pa be sẽn lagma ye. Wẽnnaam tʋmam tɩ wa mam nengẽ shari sẽn yaa vẽenega tɩ lib sʋka bɩ a pʋgẽ ye. Dãn mam bee vẽenem zugu. Mam yella pa sãmbsẽ, a yel sẽn yaa vẽenem. Wa kazabtum bih, la yãmb yegsa Wẽnnaam sẽn tʋm maam ne bũmb ninga n yaa tʋm-tʋmdmã, yãmb yegsa yẽ. La Wẽnnaam sẽn sik alqur'aanã n kõ maamã, yãmb yegsa yẽ. Ma indi ma tastajiluna bih, la yãmb sẽn yãgd n dat bũmb ninga n kot n dat sẽn yaa sɩbgrã, maam Mohamad pa tar yẽ tõog ye. Bala b ra yɩɩme n yetdẽ tɩ sãn mikame nabiyaam sã n yaa la tʋm-tʋʋma, bãmb sẽn tõdg t'a pa tʋm tʋʋma, bɩ a kɩt tɩ saa tãs bãmba, maa kɩt tɩ nong sig n paam bãmba. Bãmb meng n yãgde n boond nongã. Yaa Wẽnnaam sẽn yeel suratul anfala: وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Ya gom sẽn yɩɩd wẽngb sẽn yeele tɩ m soaba Wẽnde sã n mikame t'a Mohamad yaa sɩd sẽn yi fo neng tɩ Qur'aana fo goama, bɩ kɩt tɩ saaga ne bugum kuga tɩ paam tõndo, mas kɩt tɩ paam tõnd nong sẽn yaa dõng zabdga. Yã wilgda b sũyã sẽn page n tog n ta tɛka. Sãn ka re gomda, b ra sõm n yeelẽ lame sã n mik n lame tɩ yaa sɩd sẽn yi foom Wẽnnaam nengẽ, bɩ kãnegdo tɩ tõnd sak n deke la d pʋgẽ la ãmba pa kãabd n mees ye. Ninsaal pa bolgd wẽnga n kõ a meng ye. Rẽ la Wẽnd yeela tʋm-tʋʋmã yaa yeelb tɩ bãmb sẽn yãgd n dat halk n ning la sɩbgr ninga yaa a ka be fo nugẽ ye. Inil hukmu illa lillah, ad bʋʋd pa yɩra nam tɩ yaa Wẽnnaam n so bʋʋdo. Wẽnd sã n data, a yãgdame n sik nongã tɩ paam yãmb. Wẽnd sã n leb n datme, a yaoond na nongã fãa bee Wẽnnaam daabã pʋga. Wẽnd n me sẽn na n gãneg to-to, a na n yãg n sɩbg la ka t'a sɩbg yã, a na n koll n tɩ gũi la alkiyaoomã t'a koll n tɩ gũya. Yel-kãng ka be maam Mohamad nugẽ. Yaqusu lhaqa, Wẽnd togsda tõndã gafa pʋgã yaa sẽn yaa sɩda, yel sẽn yaa sɩd tɩ zũn-beed ka bɩ a pʋgẽ, lib sʋka bɩ a pʋgẽ ye. Wa huwa khairu lfasilin, Wẽnd la naab sẽn yɩɩd wɛlgda t'a welgrã be neere. Wẽnnaam n welgde n wilg woto yaa sɩda, woto yaa zũni, woto sõmbame, woto pa sõmb ye, a zagd tara bʋʋm, a zagd pa tar bʋʋm ye. Wẽnnaam la welgd naaba sẽn welsd yɛla. Qul, yaa foom m tʋm-tʋʋma yeelba: law anna indi ma tastajiluna bi, ad mam sã n da tar n la yãmb sẽn bolgda tõogo, yãmb sẽn yãgd n data tõogo n yaa saaga wẽ yãmba, bugum kug nin paam yãmba, maam Mohamad sã n da tar n la yẽ tõogo, la qudiya al amru bayni wa baynakum, yella rag n na welg maam ne yãmb ne taab tɩ n sʋka. Yãmb sẽn dat yel ning m sã n da tar n la a tõog, m na kɩta yɩ tɩ yella paam welgre tɩ bãng maam ne yãmba ãn be sɩd zugu. Wallahu a'lamu bizalimin, la Wẽnnaam yaa naab ninga sẽn mi wẽgdba. Ay wẽgdb sẽn wẽgd to-to wã pa solg Wẽnd ye. Wẽnd sã n yaood n me ka wilg t'a basb lame ye. Yaa sã n ka yãgd n yõkd n me ka wilg t'a na n basb lame ye. A yõkra tara wakato a sẽn na n wa yõkba. Dãn aya 53 tã aya 94 wala woto. Dãn tõnd sã n kelg aya wã wilgdame tɩ Wẽnnaam sagn na a tʋm-tʋʋma t'a communique bõe tawhiide, t'a communique tawhiide la a kenge tɩ yẽ zãaga lagm n taare. Kul inni nuhitu, yeelb tɩ Wẽnd gɩdga foom, an abuda alladina tad'una min duni, ne fo wa tog n boond zẽng sẽn ka Wẽnnaam. La nabiyaamã le wilgba tɩ yẽ na ka na n pʋge b sẽn boond n dabd sẽn yaa yõor yam leoogã n dat tɩ nabiyaam na bãmb lagm n taarã pʋgã. Maa aya nins b sẽn looge, b sẽn yetɩ nabiyaam dig mumin dãmbã, ma b sẽn yetɩ nabiyaam wa tɩ b zems taaba tɩ bãmb na nabiyaam n tũ Wẽnnaam yʋʋmde. Rẽ loogr poore vɛk n yʋʋm nabi nabiyaam me naa bãmba tɩ b tũ rʋbsã, tɩ yʋʋm sẽn na n le pʋgl bɩ bãmb le na nabiyaam tɩ b tũ Wẽnde tɩ b reesd taab woto. Fãa yaa porpoosg n porpose nabiyaam. Yẽ la Wẽnd yeela nabiyaamã yaa: qul la attabi'u ahwa'akum, yeel b ba tɩ fo ka na n pʋg bãmb yõ a raabe. Dãn wãnde yaa sẽn wa n na n wãag b tẽebã neb sẽn da tẽeg tɩ raar beem tɩ nabiyaam na n lebg wa tɩ bãmb na a taab n yaa bõn-yɛng b ra ka bak n saagd wotone. Tɩ Wẽnnaam yeela nabiyaamã wã tẽeb kãnga tɩ b bãng tɩ Wẽnnaam gɩdga foom fo pa tar daar n na n le pʋg bãmb yõ a raabe yaa Wẽnnaam sẽn dat la Wẽnnaam tʋm tɩ wa sẽn yaa wasy wã yẽ la fo na n pʋgẽ. Aya ra sẽn yeele qul la attabi'u ahwa'akum mam pa na n pʋg yãmb yõ a raaba yaa sũ-yẽlmã sẽn na n wilg tɩ bãmb sẽn be yell ning zuga ka yell sẽn tar tikri ka yell sẽn leb n fõgen yam a pa yɩra na yõor yam loe bala la saamdã n pʋgbo ka ne rẽ kɩ tɩ pʋda tɩ ahwa rẽ kɩ tɩ diinã pʋga neb sẽn wat n gʋdb kudg n bas dalil dãmb sẽn wa Qur'ana pʋg la nabiyaam sũnnã pʋga n dɩk bãmb mengã tags n lʋɩs taoore b boond lame tɩ ahlul ahwa yõ yam leed dãmbã yõ raaba ka ne fo mengã yõor sẽn tũ sẽn dat bũmb ning tɩ pa yɩ ne Wẽnnaam kãnegre dãn bãmba sẽn da be wa yaa bãmb mengã yõ a raabo la ka kãnegr sẽn yɩ wẽnd nengẽ dãn aya kãngã pʋga bɩ a pʋgẽ tɩ ned ninga sẽn na n boola n kẽng Wẽnnaam dĩinã pʋgã ned sẽn yaa da'iya n na n bool n kẽng Wẽnd dĩinã pʋga bɩ a da'wa wa yɩ da'wa vẽenega ka ne libsuk sẽn ka bɩ a pʋgẽ ye tẽe la nabiyaam dãmbã sore ra dee tɩ sol n ka be da'wa wã pʋgẽ nabiyaam dãmbã sore pa salem ye yãmb sã n ges aya rã togsb la vẽeneg bala qul la attabi'u ahwa'akum mam pa na n pʋg yãmb yõ a raabe yaa Wẽnnaam sẽn tʋm tɩ wa tɩ yaa wasy wa rãn wilgdame tɩ da'wa n yaa Wẽnd sẽn data yẽna la fo taasda la yẽ la fo boole fo pa na n dat n pʋg neba b yõ a raab pʋgẽ ye nebã yõ a raab pa tar toadg ye a pa tar sɛɛb ye rẽ kɩ tɩ yãmb na n miki tɩ pa sõm ne da'wa maanda t'a pʋga menga yõ daabo maa nebã yõ raab ye n be na yaa pʋg sɩda Wẽnd sẽn sagl bũmb n ning wã rẽ kɩ tɩ yãmb na n mik alqur'ana pʋgã aya ka tɛka Wẽnnaam sẽn sagl ne nabiyaamã neerã pʋgẽ lagm n taa dãmb yõ a raabe wa Wẽnnaam koɛɛgã sẽn yeele walan tadda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna huda llah huwa alhuda wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'da alladhi ja'aka min alilmi ma laka min allahi min waliyin wala nasir tɩ yahud dãmb ne nasaar dãmba b ka na n yar wẽn tʋm-tʋʋm Mohamad alayhi salatu wasalam ne a poorẽ pʋgdbã hatta tɩ b wa sak n pʋg bãmb sora sãn ka b sakame n na n pʋg bãmb sora b ka na n paam b yalb ye tɩ Wẽnd yeela nabiyaamã yaa yeelb tɩ Wẽnnaam kãnegrã la kãnegre kãnegr ning Wẽnnaam sẽn sik n kõ fooma yẽ la kãnegre la fooma Mohamad alayhi salatu wasalam fo sã n pʋgb yõ a raabã bãngr sẽn wa fo neng n loogr poore tɩ fo bas bãng n ning Wẽnnaam sẽn kõ fooma n na n pʋgb yõ a raabã bɩ bãng fo ka tar sõngd Wẽnd nengẽ n na n sõng fo maan laddo sẽn na n lal yãmb pa ne aya ra tɩ pʋga Wẽnd yeela a nabiyaamã summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun tõnd Wẽnnaam kõ fo Mohamad shari rĩng bɩ pʋg shari'a kãnga la ra wa tog n pʋgb rãmb ninsb sẽn pa mi wã yõor taabe yãmb pa ne dãn dẽ n kɩte tɩ ned ninga Wẽnnaam sẽn kõ bãngre ned ninga sẽn boond n digd Wẽnnaam sora zugu a rɩk Wẽnd gafã n degla taoore n dɩk nabiyaamã sũnna n degla taoore n pʋg yẽ la a ra pʋga zagd data woto a zagd data wotone rẽ kɩ tɩ yãmb sã n na n ges zamaan kãnga yãmb na n mikame tɩ nebã yõ a raab sẽegame yõ a raab lebga ka tɛka ne tɩ b rek yẽ n lʋɩs shari wã taoore dãn kɩtame tɩ rat tɩ ãdem-bii wa ãdem-bii fãa yala tɩrga Wẽnnaam sora zugu wa Wẽnnaam yeela nabiya fastakim kama umirta wa wala tattabi ahwa'ahum yaa foom m tʋm tʋʋma tẽe tɩrg wa Wẽnnaam sẽn sagl foom la ra pʋgẽ yõ a raabe wẽna maan segd sõng yaa wotone bala be aya wã pʋga tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam Wẽnnaam tʋm-tʋʋm la nabiyaam dãmb sẽn kell gilli ad ka be b nugẽ sẽn yɩ Wẽnnaam tʋʋmã pʋga tɩ b tõe n tʋm ye ayɛ yaa tʋʋmã bee Wẽnnaam nugu bãmb taasda Wẽnnaam daaba rẽ kɩ tɩ Wẽnnaam yeela nabiyaamã zikãngã t'a yeele ma indi ma tastajiluna bihi yãmb sẽn yãgd n dat sɩbgr ninga la nom ninga maa Mohamad pa tar yẽ tõog ye n pa tõe tɩ saagã ne bugum kug n paam yãmba mam pa tõe tɩ saagã kas yãmba mam pa tõe yel-kãng bee Wẽnnaam nu ka ne rãnd tʋʋm-tʋʋmsã ka rɩkd m menga n ning soabã zĩigẽ ye n mi soabã tʋʋm sẽn yaa to-to. B mi bãmb me Wẽnnaam sẽn dogl bãmba tɩ b tʋm tʋʋm ninsba rãnd tʋm tʋʋm fãa gill kɛpɩ ra yetda woto yaa woto n bala aya wã leb n wilgda tõndo tɩ ãdem-biiga ãdem-bii sugrã a tara toadga yãmb sã n ges zikãngã nabiyaamã alayhi salatu wasalam wẽnd yeela lame t'a yeele mam sã n da tar n la yãmb sẽn dat bũmb ninga ayɛ a rag n na n yɩɩme tɩ Wẽnnaam welg tõnd ne taab tɩ sʋka ne la Wẽnnaam pa rɩk yel-kãng n ninga nabiyaamã nugẽ ye rẽ kɩ tɩ yãmb na n miki tɩ nabiyaamã alayhi salatu wasalam da'wa wa sɩngre b sẽn namsa namsg kõbg ninga faa gill kɛp hal n wa sek Wẽnnaam sẽn na n tʋm tẽes malɛɛka nabiyaam wa n kẽng Taoifa tɩ b yiis yemsã ne yalemsã tɩ b lob nabiyaamã tɩ b karsa wa moogd sɩɩme tɩ nabiyaam kos Wẽnnaam Wẽnnaam tʋma tẽes malɛɛka n yet tɩ nabiyaamã sã n data b na n dɩka tẽesã yiibo n wẽbg mak la Taoif rãmb tɩ nabiyaam yetɩ aya inni arju an yukhrija Allahu min aslabihim man yuwahidu llah bãmb nabiyaam tẽedame tɩ Wẽnnaam na yiis bãmbã pennẽ wã zãn kuidsẽ wã neb sẽn na n wa yem Wẽnde baa bãmba sãn ka kõ sɩda b kam neb yags pẽ wa kõ sɩda ka ne dãn yaa woto nabiyaam sahaabsame b wa n yẽ nonga sẽn ta nabiyaam n tog n ta alkad ninga tɩ b yel nabiyaam tɩ f ka na n kos Wẽnnaam halgre n kõba nabiyaam yetɩ lam ubas la aanan Wẽnnaam pa tʋm maam tɩ m ya kãabde ka ne dãn yɩ woto la b sẽn wa n dat n yetɩ sã n mikame t'a yaa tʋm n tãas nabiyaamã la Wẽnd yeela nabiyaamã yeel b tɩ yella sãn da bee la fo nugẽ a rag n na yɩ la Wẽnnaam pa maan tɩ halkr sẽn yaa halkr gũbgdga na n sig n paam nabiyaam poorẽ dãmba wa sẽn da paam annabi Nuh neba la Ad neba la Lut neba ye dãn wẽna maan segr sõnga kazalika wotoon n bala leb n be aya wã pʋga tɩ yɛla bee Wẽnd nengẽ tɩ Wẽnnaam tʋmda sẽn dat bũmb ninga wakat ninga Wẽnd tõe n dɩka kɩf n dãmb n soos mumin dãmba tɩ b namsd mumin dãmba tɩ yãmb gete tɩ yaa wãn tɩ Wẽnnaam bas bãmba n pa sɩbgde yaa Wẽnnaam tʋʋm la woto Wẽnnaam yaa fa'aalun lima yurid Wẽnd tʋm na sẽn dat Wẽnnaam mi yõod ninga sẽn kɩte tɩ kɩf n dãmb namsd mumin dãmba yãmb tõe n yẽ ned t'a vẽlg sãang tɩ gõngã zugu tɩ Wẽnnaam basa soab n gete a Firaon dɩka yʋʋm ka tɛka n yetɩ tɩ ana rabbukum al a'la yẽ la soab sẽn yaa soab n zẽkdg tɩ Wẽnnaam basa n gete n yaool wa sik halgrã a zugu dãn wilgdame tɩ Wẽnnaam pa yõkda bɛɛb zĩig pʋgẽ wã ka yaa tɩ Wẽnd pa tara tõog ninga sẽn tõe n yõk be la Wẽnnaam sẽn yi a yʋa pʋga la Alhalim yaa tõog n meng naaba Wẽnd pa yãgd ne a bɛɛb yõkre la sã n yaa tõnd ãdem-biisi fo wat n datame tɩ b rãmb sẽn kɩɩsd Wẽnde b be Wẽnnaam halk b zĩig pʋgẽ tɩ b bãng tɩ tõog soab n be yãmb pa ne wa rũndã b sẽn namsd d mabiisã Falestina ya tõnd ãdem-biisã sãn da tar n la tõog n tõe tɩ saa kell n wẽ Israɛliyẽmã halg gilli d kõn kɩ tɩ yãmb pa ne tɩ d mabiisã paam laafɩ la Wẽnnaam sĩnd n get b la woto ne a raabo n me sẽn na n tʋm bũmb ninga n miin tɩ b ka tõe n yɩ yẽ Wẽnnaam yõkrã pʋgã la yẽ Wẽnnaam sɩbgrã pʋgẽ dãn Wẽnnaam tʋʋma a wotone rẽ n get fo sã mumina bɩs yar Wẽnnaam sẽn tʋm tʋʋm ninga la Wẽnnaam sẽn gãneg yel ninga n dɩk yɛla fãa n kõ Wẽnde yẽ la sã inil hukmu illa lillah ad bʋʋda bee Wẽnd nuge a ka be tõnd nugẽ ye yaa Wẽnd sẽn dat n yɩte ka tõnd sẽn data a yɩte Wẽna maand segr sõnga ne loogr poorẽ masã aya sẽn na n pʋgla n yaa aya 98 n na n tã aya 94 la n na n gese dãn been n soaba yeelame b na n yɩ wagle n zẽke wa indahu mafatihu lgaibi ad bee Wẽnnaam nengẽ yel-soaal ne wa kulim-biisi bee Wẽnnaam nengẽ yel-soaal ne wa kulim-biisi la ya'lamuha ka mi yel-soaal ne wã illa huwa rãnda bãmb Wẽnde pa mi yel-soaal ne wã sẽn yi malegsẽ maa sẽn yi tʋm tʋʋmã sõ wã rãnda Wẽnnaam sẽn wa n wilgba sẽn yi a pʋgẽ sãn pa rẽ pa tara minim ye rãnd yaa yɛla sẽn yaa yel-soaal ne tɩ yaa Wẽnnaam a yen tã n tara kulim-biisã n me wa ya'lamu ma fi lbarri Wẽnnaam n mi sẽn be we-vɩɩgẽ wã n be we-ta pʋga n yaa we-raoogã Wẽnnaam n mi sã n yaa tɩ barri yẽ la tõnd sẽn vɩ. Tẽng ning zugã yẽ yaa albar walbahr la Wẽnnaam leb n mis sẽn be mogrẽ yẽ la kooma tɩ bãngdbã wilg tɩ dũni wã sã n na n pʋɛ na n mikame tɩ tãabã fãa yaa koom koɛɛngã yaa yembre yẽ la tõnd sẽn vɩ wã ra tɩ koomã yɩɩda koɛɛngẽ sẽn gũbg dũni wã gill yaa la me dams yaa la me bɛda yãmb pa ne rãnd Wẽnnaam n mis sẽn be mogã pʋgẽ n yaa bõn-naaneg kõbg toor-toore yel-soaal ne sẽn be be sẽn yaa lo'lo la margɛɛn sẽn be be Wẽnd n me fãa alhaala wa ma tasqutu min warakatin ka be tɩɩ võog sẽn na n lʋɩ illa ya'lamuha rãndame tɩ Wẽnnaam me a lʋɩɩsã tɩɩ ges dũni tɩɩsã sãn ka Wẽnda yentãag ned ka mik sõore dũni wã tara zĩig tɩ yaa gaabaat gaabaata yaa kãga sẽn tõe n de kilo tusri tɩ kell n yaa kãga n yaa tɩɩs kõbg toor-toor n sog taab n kẽng yaa tɩɩse wã fãa gill kɛpɩ ka be võog sẽn na n lʋɩs n yɩ tɩɩs zugu wĩndig sẽn lʋɩ tɩ maas n pukdẽ rãndame tɩ Wẽnnaam me a lʋɩɩsã tɩɩ wala habbatin fi zulmat al ard ka be kaafo yãmb sẽn na n dɩk n bʋd tẽn-gõngã lika pʋga n tuun dɩk kaafa n bʋde maa t'a moru bill n bʋde wala ratbin maa ka be tɩ bil sẽn yaa maasre wala yabisin maa koɛɛnga illa fi kitabin mubin rãndame t'a fãa gill kɛpɩ bee gas ning sẽn yaa gas vẽenegã pʋgã n yaa laosẽn mahfuz walg fãa gill kɛpɩ gʋlsa be a bõn-koeemse a bõn-maasa fãa gill kɛpɩ Wẽnnaam tigma lame t'a be laosẽn mahfuz walg pʋgã wa huwa allazi Wẽnd la naab ninga yatawaffakum sẽn deesd yãmb yẽ wã billayli yʋngo yaa yãmb sã n na n gãan yʋngo Wẽnd la naab ninga sẽn gũsdg yãmba tɩ yãmb welg n bas yãmb sẽn dag n be vɩɩm ning pʋgã n yaa wũntoogã vɩɩmã tɩ Wẽnnaam maan wãna rees yãmb yẽ wã reeg n ning sẽn yaa reeg bile yaa yãmb pa ki ye la yãmb welgame n bas vɩɩm ninga yãmb sẽn dag n be wã tɩ gõeemã sã n wa yẽ la yet allahu yatawaffa al anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati kada alayha almaut wa yursilu al ukhra nebã sã n gãan woto sã n mikame tɩ Wẽnnaam da bʋʋm tɩ fo me wakata taame ay yõora kell sẽn yi wa ka lebd n wa ye a kell n looga gõeemã wakat la yẽ ninsb sẽn na ket vɩɩmã pʋgã Wẽnnaam leb n kɩta malɛgsa tʋm bãmba t'a leb n wa tõk yõorã tɩ b rãmb leb n yiki n tõk yĩngã tɩ b rãmb yiki summa yab'asukum fi rẽ poore Wẽnnaam n nekd yãmb yaa wũntoogo bee sãn vẽega Wẽnnaam n yikd yãmba tɩ yɩ gõeemã pʋgã liyukda ajalun musamma n na yɩl n tɩ ned fãa tall n tã wakat ninga Wẽnd sẽn yãk n pʋda tɩ yẽ la a kũum wakato summa ilayhi rẽ poore yaa Wẽnnaam nengẽ marji'ukum la y fãa na n lebg n wa summa yunabbi'ukum rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam kõ y kibar n vẽlg yãmb yaa bima kuntum ta'malun yãmb sẽn da yɩ n tʋmdẽ wã a na n vẽlg lame la a rol yã sẽn tʋm b sõm na n yẽ b sõmã rolbo sẽn tʋm b wẽngã me na n yẽ b wẽngã rolbo wa huwa alqahiru Wẽnd la naab ning sẽn yaa na modgda fawka ibadihi a yemsã zugu Wẽnd sẽn data n yita yemsã zugu ned baa ye ka tar tõog n tõe n yɩ Wẽnnaam daab pʋgẽ Wẽnd sã n dat f bẽ t'a bẽneg fo a rat f ki t'a a kʋ fo a rat f paam arzɛka t'a lok fo yem sã fãa gill kɛpɩ bee Wẽnnaam modgrã tẽngre ya Wẽnd sẽn data n yit b zugu wa yursilu alaykum Wẽnd tʋmdame tɩ wa yãmb ãdem-biisã nengẽ yaa hafaza gũusdba tɩ yẽ la malɛgsa Wẽnd yãka malɛgs tɩ b gũud yãmb ninsaal fãa gill kɛp malɛgs n gũuda la b leb n gʋlsda tʋʋma rãnd malɛgs n bogd ãdem-biisã yaa kõbg sẽn gũud ãdem-bii mengã wotone la sẽn leb n gʋlsd bõe ãdem-bii tʋʋmdã yẽ la Wẽnd lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah yãmb pa ne Wẽnnaam tara malɛgse tɩ b be ãdem-bii neng taoore la a poor wɛɛngẽ n gũuda a ne Wẽnnaam saglgo Wẽnd n sagla tɩ b gõe la sẽn gʋlsdba la Wẽnd yetɩ wa inna alaykum la hafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun bãmb yaa malɛgs nins sẽn gʋlsd ãdem-bii tʋʋmdã hatta idza jaa ahadakum al-maut hal tɩ kũum sã n wa yãmb yem kam fãa gill kɛpɩ nengẽ tawaffathu rusuluna la tõnd tʋm-tʋʋmsã sẽn deegda yõorã wa hum la yufarritun tɩ tʋm-tʋʋmsã pa koeegde a ne yõorã reegre tʋm-tʋʋmsã zikãngã yaa malɛgsa yãmb yem kam fãa wakata sã n wa ta la Wẽnd sẽn tʋm malɛgs nins b sẽn na n deeg yõorã tɩ b wa reeg yõorã tɩ koeegd ka bɩ a pʋgẽ ye tɩ malakal maoto yẽ la yõorã reegr taoor soaba ne Wẽnd koɛɛgã sẽn yetɩ kul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum ad yaa malɛkal maot la sẽn deegd yãmb yõ wã. Malɛkãng la wẽnd dɩk yãmb yõ a rɩɩsg yell n pʋb la walakin lahu awan la mika malɛgsã malakal maote tara sõngdba a ka a yembd kʋʋmdã pʋgẽ malɛg sẽn dengd n wa tao tɩ malakal maoot meng na ka wa ye tɩ malɛk bãmba sãn mikame tɩ neda yaa Wẽnnaam yem sõngo n zĩnd dũni n yem Wẽnde la a tʋm tʋʋm sõma malɛk bãmb dengd n sigame n noogda sũurã ne sẽn be Wẽnnaam nengẽ n gũuda yãmb pa ne la b yeta nooga sũuri ne yõora reeg n na n yɩ yol-yole sãn mikame t'a nin-wẽengme malɛgs wat n yaa nong malɛk rãmbã n yaa sɩbgr malɛgs bãmb me watame n bugsd neda la pãbda pɛgse la pãbda poorã la b yetɩ tɩ yiis f yõorã wa yãmb pa ne rãnd yaa wotone tɩ malakal maoot meng sã n wa t'a n dee yõorã bãmba ka basd tɩ yõorã pa malakal maoot nugẽ nif kamsg ye sã malɛgs nins sẽn na n tar yõorã n kẽng yolsg wã la b sẽn wudgd n deeg n ning kãseng pʋga n tall n dʋʋd saagẽ sã n yaa malɛgs nins me sẽn yaa sɩbgr malɛgsa bãmb me reegda lame n ning bugum bodg pʋga n tara n ligd bug tẽngã yãmb pa ne tɩ yõor ninga sẽn yaa yɩlgemdã yẽ sẽn pɩɩ malɛgs zãma fãa la b sẽn yetde tɩ yaa foomã yõ yɩlgemde bɛɛl-bɛɛla pakɩ t'a looge ka ne la ãmba yõor ninga sẽn yaa wẽnga Wẽnnaam kɩtame tɩ pak saas rigme yõ-kãng yĩnga yõ-kãng ka tõe n loog yĩngre yaa na n kẽng bug tẽnga wẽna maand kũudum wẽna maand segr sõng wa hum la yufarritun Wẽnnaam yetɩ pa koeegd b tʋʋmdã pʋgẽ yãmb na n yẽ tɩ malakal maoot ne a sõngdbã kẽngame n na n dee ned yõore n tog n mak n kong ye yẽ la yufarritun Wẽnnaam soglem la soglg ninga b sẽn ka kẽngd n tog n maan wãna n tog n pa tõog n pids Wẽnnaam daaba ye kullu muyassarun lima khuliqa la Wẽnd sẽn naan foom n dat tɩ fo tʋʋm yell ninga Wẽnd yolsda a sora n kõf sãn gar yãmb sãn na n ges ãdem-biisã yãmb mi tɩ b sõora waooga yaa milliard dãmba la sẽn be tẽn-gõngã zugu tɩ Wẽnnaam dɩk b yõ a reegre n dogd malakal maoot t'a tõe n dee ned yõore sẽn be wĩndg sẽn pukdẽ ne ned sẽn be wĩndg sẽn loetẽ n deeg b fãa yõa wakat yɛngã yãmb pa ne yẽ la b sẽn yetɩ Wẽnnaam naana malakal maooto t'a geta tõnd tẽn-gõngã ne tõnd fãa sẽn be tẽn-gõngã zuga wa ned sẽn sagl lagfo f nugã zug n geta to-to mi tɩ fo sã n sagl wa kil pis f nugã zug ya fo geta lame n ne a fãa la malakal maoot me sẽn get tõnd tẽn-gõngã yaa woto yãmb pa ne yella rãnd tɩ n kɩt tɩ a tʋʋmdã a yol-yol ne wã la yufarritu b ka kẽngd n tog n mak tʋʋmdã n konge n koeege n yetɩ kẽngame la d ka tõog ye fo gagd kaoor dãmb sẽn yɩ to-to ka gɩta malɛkar maootã ra kẽ fo zak sẽn me n pag to-to ka gɩta t'a ka kẽ a yeelame tɩ maam la bõn-naaneg ning sẽn ka yɛɛsd na namse la kãrem sẽn ka gɩdgd maam tɩ m da loog ye yãmba ne m leb n pa reegd ãn-fɛɛr ligd ye ned ka tõe n maan ne malɛkar mot ãn-fɛɛre a yetɩ fo me ree woto la s ges tɩ mam biis ne rãmbã na ka sɛ teed n na be Dubɛ n wa tẽ teed be Sĩnd n wa tẽ yaa tɩ d ges tɩ yel-kãng malg tɩ f na yaool n wa ned ka tõe n gom ne malakal maoot woto yãmb pa ne naab n zĩndi Iran tɩ boond tɩ Malik Shah n vẽlg sãangã Iran pʋgẽ tʋma tʋʋm goap ka tɛka n tall n tãaga a nin-buiidã sẽn wa yike n maan révolution n digɛ t'a yi n wa Égypte sẽn wa beene wã a wa n bẽeme bãmb deega la reegr menga ne a sẽn da tar zood ne bãmba tɩ b kẽesa log-to-rɩɩr tɩ log-to-rɩɩrã gill b gũbga sodaas tɩ sodaasã gũude fo pa tõe n pɩɩbe n loog ye da n talla woto tɩ naaba wa maan bõe naaba wa maan kaalem mõr sẽn da be wakat kãng tɩ boond tɩ Sheikh Abdulhamid Kishki t'a na n maan khutba ne n yetɩ arsala الملك ملكا إلى مستشفى المعادي فقبض روح الملك فمن الملك yãmb ne yeelame tɩ naab ning sẽn yaa na-kãsengã a tʋma malakal maot t'a kẽng mustashfa al-Maadi n tog n dee naabã yõore ãn la naaba yẽ la ya bãngd masã sẽn yaa soab sẽn yaa naaba n wẽnd la naaba ne garb ning sẽn gara tɩ log toɛɛmã yi toor-toor tẽms toor-toor wa yɛs n get wã b pa bãng malɛkal maot maana wãn n dee yõora ye. Ida hum la yufarritun, wẽna maand segl yaa summa ruddu ne poore b na n lebs b lame, b kũumã loogr poore la b hayatul barzakhiya wa yaooga vɩɩm loogr poore, b na n lebs b lame yaa ilallah, n kẽng Wẽnnaam nengẽ, maulahum lhaq, n yab ladda sẽn yaa sɩd naaba, ay Wẽnnaam la bõn-naandsã lald hakɩɩka. Ala lahu lhukmu, yalla ka Wẽnnaam la buud be ne la, wa huwa asra'u lhasibin, Wẽnnaam la geel sẽn yɩɩ tʋʋlga ne geelgo. Ɛ Wẽnd sã n na n geele, ɛ ya zĩig pʋgẽ ba tɩ Wẽnnaam geela n pa rɩkd wakato la Wẽnnaam geele n wilg ned fãa gil kɛpɩ sẽn na n paam bũmb ning. Nan tõnd na n ges aya 51 n na n tã aya 91. Aya ra wa n gomdame n wilg tõndo Wẽnnaam milmã sẽn gũbki la Wẽnnaam sẽn mi yel-soaal ne toor-toore. Wa indahu mafatihu lghaib la ya'lamuha illa hu. Bala yeelame ne Wẽnnaam sẽn naana bee be yɛl sẽn solg, bee be yɛl sẽn vẽlg, la sẽn vẽlgã sã n na n dɩk n mag ne sẽn solgã, yaa wa fo sẽn dɩk bõe su-piimã n tʋm koom pʋga tɩ koom ninga tũ su-piimã n yi wa, yẽ la sẽn vẽlg tɩ tõnd neego, tõnd ne tẽn-gõngã ne ãdsã ne wĩndgã, aya n ne sẽn be dũni wã pʋgẽ, yaa tɩɩse la zẽng ka rẽ yõ, yaa bõe almushahadat, yel ninsb tõnd sẽn ne. Amma yel ninsb sẽn yaa ghaibiyata, yel ninsb sẽn lit tɩ tõnd ka ne wã, bãmb pa tõe n sõde, bãmb sõorã n yɩ rãmb yel soaal ne bãmb yaa ãn mi ãn tara minim, yaa Wẽnda yentã. Wa indahu mafatihu lghaib, yẽ la sẽn yetɩ Wẽnnaam n mi yel soaal ne, la ya'lamuha illa hu, ka mi sãn ka Wẽnde. Yaa wa ayato ning sẽn yetɩ inna allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu lghaisa wa ya'lamu ma fi larham wa ma tadri nafsun maza taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ay ardin tamut, tɩ Wẽnnaamã yentã mi dũni sẽn na n yik wakat ning, ãn tõe n yetɩ yẽna mi dũni yikr wakato, malɛgs meng ka mi dũni yikr wakato, tʋm-tʋʋms ka bãng dũni yikr wakato, sẽn kell b n yɩɩd ned ka be sẽn mi dũni sẽn na n yiki. Wẽnnaam n leb n sosa koomã sikri n me sẽn na n sig wakat ninga. Bõn-naana ka tõe n zĩnd bala yetɩ beoog saag n na n ni, ra yɩta saag n na n ni, ã yẽ yaa sẽn be Wẽnnaam milem pʋgã. Neb nins b sẽn get b saag n yel soalma sẽn yib n togsdẽ wã, yaa mam sẽn togse a tagemsã sẽn lebg vẽeneg b neng n loogr poore. Ay bãmb geta sobga sẽn kẽnda n mi tɩ sobga sã n kẽn wa tog n ta alkadr kãnga saa tõe n nii yãmba ne rãnd, yaa yẽ la b tikd n yee rẽ n kɩt tɩ sõn roog b sẽn tõe n yeel tɩ sɩd fõgd ne Wẽndaaba wa b sẽn tõe n yeele tɩ ka yɩɩ la yẽ yaa tagemsã sẽn wat n lik la bãmb get yẽ n yeel la. Amma Wẽnd sẽn da naana a tẽn-gõngã, Wẽnd mi saa sẽn na n ni sõor la sẽn na n ni wakat ning la sẽn na n ni zĩig ninsb. Wa ya'lamu ma fi l arham, Wẽnnaam n leb n mi sẽn be rog wʋʋsẽ, pagb rog wʋʋsẽ Wẽnnaam n mi. Mani wã sẽn kẽ pagã rog wʋʋgẽ wã, biiga alhaal sẽn na n yɩ to-to, a na n yɩ paga, a na n yɩ raowa, a rɩtel sẽn na n yɩ to-to, a yõorã na n yɩ wookbɩ, a yõorã na n yɩ koɛɛbɩ, a na n yɩ paambɩ, bɩ a na n yɩ koangdbɩ, a na n yɩ arzãn nedbɩ, bɩ a na n yɩ bugum nedbɩ, Wẽnd mi yõ fãa gilke. Rãnd Wẽnnaam n mi sẽn be pagb rog wʋʋsẽ. Wẽnd n leb n mi yam sẽn na n tʋm beoogo, yam ka me sẽn na n tʋm bũmb n ning beoogo. Sõor wa fo sẽn degd programme tɩ m sã n vẽs beoogem na n tʋma woto tɩ Wẽnnaam yika fo yikda yibeoogã mik yɛl sẽn yɩɩdẽ tɩ fo bas yẽ. Yõor leb n pa me sẽn na n ki zĩig ninge, Wẽnnaamã yentã n mi yõor sẽn na n maan wãna n ki zĩig ninge. Fo ka mi sẽn na n ki zĩig ninga, fo ka me sẽn na n yɩ wakat ninga. Sõor wa ned sẽn yika n dig nasaar tẽng n na n tɩ bao laafɩ, mik yaa be la b na n tɩ tʋka ne keesẽ wã, la a sãn da min tɩ wakata taa woto, a pa namsd n leb n kẽng be ka ne. Nan Wẽnnaam n mi yel bãmba, bãmba yaa alghaib, yɛl sẽn lilli tɩ ninsaal ka tõe yetɩ yẽ tara minimã pʋgẽ. Rẽ n ket be tɩ ned wa n gãande n zãms yẽ malakal maot, mi tɩ ned sã n gãand n zãms yẽ malakal maot, f pɛleng yɛgdame. Yẽ gãandame n zãms yẽ malakal maote n soka tɩ yẽ kũumã kella ra bʋre wakat bʋg la yẽ na n ki, tɩ malakal maot teesa woto nug-biisã nuu t'a yik t'a pɛlengã yek, yaa rasmã nubi bɩ yaa kiigã nubi bɩ yaa yʋʋmã nu, a fãa paoodame, yaa bʋg la a sẽn tʋm dãn t'a mak yella n kõ n yik n tog n soke limam Malik. L'imam Malik yeela tɩ malɛkd maood sẽn tees nus bɩ a nu wã, a ratame n yeele yɛla nu ning sẽn sõdg masmasã wã tɩ Wẽnnaam n tara mina. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu lgais. Wẽnnaam n mi yel bãmba. Rãnd malakal maood me n ka mi fo sẽn na n ki tɩ sãn ka data Wẽnnaam wa n lek n kõ n lik n wilga t'a bãnge t'a zaglame tõm n kẽnga tẽn-kãnga n tʋg n deega zagl yõore ɛɛr kãng ka ne da noona maand segl sõm. Naam, rãnd n kɩt masã tɩ Wẽnd sẽn soma fatihul gaiba, a kulim-biisã yel-soaad noa maanam wa yel-soaad noa n mak zẽ rãmba t'a kulim-biisã yaool n be Wẽnd neng, Wẽnd n pakde n mis n bɩ a pʋgẽ. Rẽ n kɩt masã tɩ ned sẽn wa tɩ yetɩ yẽ mi yel-soaad ne wã maa togsda yɛr tɩ woto na n yɩɩme, woto na n yɩɩme, lislaoongã pa ra tɩ d kãng ye. Bala a yaa bũmb sẽn yɛs zulm-beed zugu, la a yɛs bõe bagr zugu, la a yɛs kibe sẽn pa tabende. Lislaoongã yɛl yaa vẽeneg. Dãn n kɩt tɩ lislaoongã pa rat ne t'a wa tʋg n dɩka meng n kẽese yel bãmbã pʋgẽ ye. Kazalika woto bala sẽn leb n be aya wã pʋga, a lekdame sullb sẽn boond tɩ Arrafida. Rafida wã bãmb yeelame tɩ bãmb limaamsã mi yel-soaadme ne Wẽnd yetɩ wa indahu mafatihul ghaib la tɩ bãmb yetɩ bãmb limaamsã, bãmb taoor dãmbã, bãmb piila yiib la b sõora b mi yel-soaadme n yetɩ b mi sẽn be koomẽ, la b mi sẽn be wee-raoogẽ wã, la b mi sẽn be roab zãn kuilsẽ, la b mi sẽn be pagb rog wʋʋsẽ, la b mi sẽn be wĩndg sẽn pukdẽ la wĩndg sẽn lʋtẽ. Yõ wã be b gas rãmbã pʋgẽ wa b tara gaf tɩ boond tɩ bõe Biharul Anwar lil Majlisi sẽn tigma gasa la Majlisi. Yãmb sãn karem gas kãngã a yel-soalem pida pʋgẽ wã menengo a yaa Wẽnna maaned gũudem n yi menengo la yi Wẽnnaam basg. Rãnd bõe wat n kɩt tɩ fo bas alqur'ana sẽn gom tɩ Wẽnnaam mi yel-soaadne n tog n menem n kẽ moogo, n tog n deg neba fo sẽn zɩsge n degb n ning Wẽnnaam zĩig n yetɩ bãmb me mi yel-soaadne. Dãn Wẽnna maand segd sõng yaa wotone bala leb n be aya wã pʋgẽ sẽn yaa nafa ne Wẽnnaam sẽn maan neemã n kõ a yemsã n maan gõeem n kõba wa huwa allazi yatawaffakum billayl, n maan gõeem n kõb tɩ b gõ yʋngo la a naan yʋngo la a naan wũntoogẽ, n maan tɩ yʋngã yaa gãand n vʋʋs wakat, n maan tɩ wũntoogã yaa rãmbg wakato n yaa bɔ rɩtl wakat. Yaa wa suratu Naba'a bɩ Wẽnd sẽn yetɩ wa ja'alna nomakum e subata wa ja'alna layla libasa wa ja'alna nahara ma'asha. Wẽnnaam maana yʋngã tɩ yẽ yaa gãand n vʋʋs zĩiga, yãmb gõeemã yaa gãand n vʋʋs, n maan yʋngã t'a yaa ludbu ne yãmba tɩ y tõe n mals yʋng yɛla, n yaool n maan wũntooga tɩ yẽ yaa rɩtl baoob. Wẽnd sẽn yetɩ wa huwa allazi yatawaffakum bilmaut, Wẽnnaam pʋda gõeemã zĩ-kãngã yaa tɩ kũum rãnd yaa sẽn na n wilg tɩ gõeem pa yɩ rãndame t'a kũum mabiiga, kũum mabii la gõeem ka ne. Bala fo sãn ges ninsaal sã n gõe a tagsa fãa gil kɛpɩ wãaga, tagsa yalsam tɩ nina sẽn da ne wã yẽ yals, tɩ tʋba sẽn da wʋmna yẽ yals, tɩ yĩngã sẽn da rãmda yẽ yals. Fo sẽn gõe bala sãn ka vʋʋsmã fo sẽn ket n vʋʋs tɩ sũurã wẽed wã fo yaa wa sẽn ki n degmã. Rãnd n kɩt tɩ ãdem-biig pa sõm n gãand ne yam yaal yaale, ãdem-biig pa sõm n gãand ne yam yaal yaale. Rata fo sã wa na n gãande bɩ gãand ne tuubgo la gãande ne sũurã yɩlgre, yɩlg sũurã tɩ rẽgd pa bɩ a pʋgẽ wã la sẽn maan istigfar n kos Wẽnnaam yaaf. Bala fo ka mi fõn gãand woto sẽn na n yikame sõor wa sẽn kẽng ka yɩɩd moẽmã n gãand wotone bal n tẽeg t'a na n yikame tɩ fajir wakat tɩ bɔta n nekda n mik yaa sẽn loog, yaa sẽn loog. Rãnd sãn na n gãande bɩ gãand ne yɩlgemde la ges wa fo sãn n gãand ne yel-yooda, film yooda rũndã la sẽn lebg pʋg taab dãmb zaman t'a lebg musiib n kõ nina na n tõga pʋg taab la woto n tõg n tõge t'a sẽn get bɩ ka Wẽnnaam sẽn yagd yel ninga hal n wa tog n gũs fo sãn kell n gãan yã wã n yek Wẽnnaam alkiyoom ya. B yeelame ninsaal sẽn ki alhaar ninga sẽn yikda yẽ Wẽnnaam taoor, yikda ne alhaar kãng Wẽnnaam taoor. Rãnd ninsaal pa sõm n gãand ne yam yaal yaale. Mora yeela yeelame tɩ yẽ zoeta a pĩ-gãag, yẽ zoeta a pĩ-gãag bala sẽn kiid wʋsg fãa yaa pĩ-gãag sẽn la b kiida yaa gãand lio zug fo sẽn ne t'a a bʋgs woto wã wat n gãanda be bal n ka yike yãmb pa ne. Rãnd datame tɩ sãn na n moẽmã ra laad tɩ ka laad yelle sãn na n gãand fãa bɩ gãand ne a nia sõngo kos Wẽnnaam yaafa n yɩlg sũurã tɩ Wẽnnaam sã wa bʋʋm tɩ f ka na n leb n yikme bɩ segra Wẽnnaam yard zugu. Naam, yaa wotone n bala yãmb sãn gese. Wẽnd sẽn yeele wa huwa alladhi yatawaffakum billayl, tɩ Wẽnnaam gãnegda yãmb yʋng tɩ y gãanda yaa n lagem ne ninsaal tõe n gãanda wũntoogã, yaa sẽn na wilg tɩ yẽgr la sẽn sõm ne ninsaala, yaa yʋng gõeem la sẽn sõm ne ninsaala. Bala Wẽnd maana yʋngã meng tɩ yaa gõeem wakato, yaa vʋʋsg wakato ka ne rẽn kɩt tɩ sẽn tar sẽn kõt ninsaal yĩngã laafɩ, yaa sẽn na n gãan yʋngo ka yaa wa rũndã tẽms tãnda nin-pukrã sã n tog n ta alhaal ninga tɩ bãmb mengã bas yʋng n pa le gõe n gõe wũntoog. Yʋngã mikdame tɩ b bee tʋʋm zugu, beoogã sẽn wat n vẽege la b gõe wakat kãng n lebg yella tulgemde n le gãan n yik zaabre n leb n dɩk yʋngã gill n vee. Rãnd yã wã pa sõm ne ninsaala laafɩ wɛɛngẽ. Bala yĩn-wil n be ninsaal yĩngẽ wã t'a pa tʋmde rãnda yʋngo gõeemã wakat fo sẽn gõ yʋngã la yĩn-wil bãmba tʋmda, bala a pa tʋm vẽenem pʋgẽ, rãnda lik pʋgẽ n pek rẽgd ning sẽn be kar-kõtẽ wã la rẽgd ning sẽn be yĩngẽ ne n bao dãn. Fo sã n ta yʋng n kell n pa gãane n vee wotone n wa yik yibeoogo n na n gãan yibeoogã gõeemã ka na n kõ foom yõon ninga fo sẽn da na n paam yʋngẽ wã. Rãnd lis-raoongã pʋga la lis-raoongã wubr la a saglgo ad n bii kẽeda pĩnda n yik n paam n pʋʋs naafɩd dãmba la a pʋʋsa gil ne zãma la a leb n vẽk beoog n sɩnga tʋʋmde. Ãmba nina mengã sõsda wotone n wa yetɩ fa girã kolgame n na n sɩng gõeem wakat kãngã ka sẽn ka rat n pʋʋs fa girã la n na n sɩng gõeem wakat kãngã tɩ fa girã loog n wa gãanemã sã wa yik 9 heures bɩ 10 heures. Rãnd wã pa zemse ne lislaam alhaali wẽna maan segl sõng. Wẽnd sẽn yetɩ wa ya'lamu ma jarahtum e bin nahar, Wẽnnaam mi yãmb sẽn tʋm wũntoogã yetɩ aya bãmba fãa maana wã yãkame. Wẽnnaam mi yãmb sẽn tʋm wũntoogã wãnde yaa sẽn na n bugsi tɩ y ra tʋm wũntoogã Wẽnnaam sẽn gẽed yel ninge tɩ y sẽn tʋm wũntoogã n na n wa gãanda doose bãmb zoe n pʋdame n dẽg Wẽnnaam taoore. Yãmb sẽn tʋm wũntoogã sẽn tʋmã fãa gil kɛpɩ gʋlsame n dɩk n taas Wẽnnaam rãnd. Wẽnd mi yel-kãngã summa yab'asukum fi ges rẽ poore Wẽnnaam nekda yãmb fiisi wa damiirã lebg n teesa wĩnga Wẽnnaam nekda yãmb beoogã sẽn vẽega tɩ beoogã sã n vẽ bɩ n neke yaa sẽn wilg tɩ nekrã yaa sẽn neemã sẽn yi Wẽnnaam neemã wã pʋgã, yaa wa sẽn da gom masmasã wã n dat tɩ d pʋʋs Wẽnnaam bark gãan wotone n lebg n yik yẽ beoogã to wã yõ n neemã sõm n pʋʋs Wẽnnaam bark. Rẽ n kɩt tɩ doa nabiyaamã alayhi salam wilg tõndo tɩ d sãn gãan n yik bɩ tɩ bõe alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nusur. Pẽgda naab ninga sẽn vɩɩg n vʋʋ tõndo a sẽn da kʋ tõnd loogr poore yẽ la bõe gõeemã fo sẽn da gãande yaa Wẽnd nengẽ la b na n tigimdo. Dãn ãdem-biisã wa yik yibe woto n na n le paam ra-paal la to n paasa yõorã pʋga bɩ pẽg Wẽnnaam tɩ bala ra-kãkẽ pʋga fo na n le paam n pʋʋsa wakat a nu la a ninga sẽn na n le tʋma yel-sõma tʋʋmde t'a yɩ bõe a paas f bidze alkiyom daar. Yẽ woog yaa neer ne lislaamã n yaa neer ne wẽn tũuda yẽ woog n pa sõma ne a soab bala yaa wẽn-kɩɩsa. Ned sã na n vɩɩm tɩ vɩɩmã rigd taoor t'a ket n kɩɩsd Wẽnde yẽ sẽn ki tao-tao sõm bala yẽ yaa a malg n paasda a nong alkiyom la ãmma yõorã sãn na n wogd n fo paasd Wẽnnaam tũudum yẽ yaa neer ne fo. Wẽna wogld yõ Wẽnnaam tũudum pʋgã wẽna maand segl sõngo naam. Ne poore aya la sẽn yeele bʋg la sẽn yee summa yab'asukum fihi liyuqda e ajalu musamma kane Wẽnd negsd la woto la yaa dat sẽn yãk n degl ka wakat fãa la na n ket n nekd n bal sãn ka bas yʋngã wɛdga sẽn na n basa wũntoogã wɛdga y tarame n digd wakat sẽn yãk n pʋde tɩ wakat kãnga ka tõe n loog t'a ka ta ye baa dũni rãmb na n taab n yet f loog a leb n ka tõe n maan wãna a ka tõe n looge tɩ wakata ka ta a sãn leb n ta ka maan re taab yaa ajalul musamma yaa sẽn pʋde ka ne rãnd ninsaal fãa gil kɛpɛ sẽn zĩ wã fo sẽn na n ki dat ninga data zoe n deglame n gols la Wẽnnaam luda la tõndo n na yɩl n tɩ d vɩɩmã sakd mabiisi. Wẽnd sãn da lik yã lame n wilg tõndo vɩɩmã pa sakd vɩɩmã ka sakde ka na n leb tõog n dɩs ka na n yũude la Wẽnnaam luda lame tɩ nina kẽnd bala tɩ ra ninga beoogo b na n solga lame la a get n kẽnda rũnã t'a vɩɩmã sakd t'a be kɩdeng pʋg la a saagb saa wʋg n mik n yɛla zoe n sɛ ka ne rãnd yaa sẽn na yɩl n tɩ nebã tõog vɩɩme n fur pagba la b rog kamba la b tʋm dũni tʋʋma la Wẽnnaam sẽn lut kũumã. Ãnga rẽ fãa la zĩimba tɩ data fo menga miimba tɩ ka ne yʋʋma tã yʋʋma naase maa ka ta woto fo na n maana kaalem fo zoe n ki fo menga zoe n kiime n kẽnd f vɩɩm kɛs ka le be vɩtbas pʋgẽ maa fo miime tɩ f neda zagla m saamma m ma wã m paga m biiga kũumã yaa wakat kãngã la a na n ki vɩɩmã ka le sakd fo regd na rɩɩb n maka n kõ rãmb yaa sẽn yi Wẽnnaam yolsg pʋg la sẽn lilla la yaa bãng tɩ yaa ajalun musamma yaa dat sẽn yãk n figsi n degle t'a wakata pa yõsgd baa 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 la wakata sãn ka ta me bũmba tɩ f loog yeelame tɩ naabã ye wa n dat b kʋ neda tɩ naabã maan wãna naabã sẽn na n gʋls sebra n yet b koɛɛ wã a gʋlsame yet b basa ne tɩ b kẽng ne sebra tɩ nebã tog n deeg yetɩ aye bãmb sẽn mi wã bʋʋd rãgã yaa kʋʋbɔ maana wãn tɩ sebra wa yetɩ b basa tɩ yaa tʋlgr n zĩnd tɩ b tog n lebs sebra naaba tɩ b tɩ ree tɩ naabã ges n maan yel-solgemd n yetɩ b bas t'a na n le gʋlsa sebra to sebgã yẽ sẽn le gʋlsa yɛsa yeelame tɩ b basa ne yella noorã tãab tɩ b lebg n wa ne sebra naabã taoore naabã bas yẽema ne wilgdame tɩ bõe neda yõor n pa se yõorã sãn ka sɛ bala sababa wata fo sẽn na n pa rãnd tʋlsmã yaa ãdem-biig fãa sogle ra-kãngã raara ne liimoongo la tʋʋm sõma yaa woto bala aya wa leb n tabendame n yetɩ pa yẽ la tɛk ye summa ilayhi marji'ukum summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun b yeelame tɩ kũumã sãn da yaa la ninsaal tɛk yaa ay kũum da yɩtɩ la vʋʋsg ne ninsaal ãn la mig lame fo sãn ki woto seem yaa vʋʋsg ne wa la yẽ ka tɛk yẽ yaa aarɛ sẽn yi ãdem-biig vɩɩmã aarɛ rãmba ãdem-biig vɩɩmã aarɛ rãmba marahilul hayata pipi ya fo maoog pʋgẽ fo beebe yẽne yẽ yaa aarɛ yẽ me yaa koɛɛga kiuugã wa kiuugã yopoe tɩ fo yiim n wa tẽn-gõngã zugu yẽ yaa marhala yẽ yaa vɩɩmã to yɛsa aarɛ to rẽ poorẽ masã tɩ fo lebg n kẽngã b sẽn boond tɩ alhayatul barzakhiya yẽ yaa kũumã loogr poor vɩɩmã b boonda yẽ tɩ alhayatul barzakhiya yẽ me yaa vɩɩm kõbga to sẽn yõsg ne tõnd dũni ka vɩɩm ne rẽ poorẽ masã tɩ fo kẽng bõe alhayatul abadiya vɩɩm ning sẽn yaa vɩɩm sẽn ka le tar tɛka n yaa arzãna n yaa rũung zĩiga maa bugum sẽn yaa rũung zĩiga dãn yaa marahil woto rẽ la aya la sẽn yeele Wẽnd sẽn gom kũumã loogr poor la Wẽnd yeel yaa summa ilayhi marji'u la bãng tɩ kũumã la tɛk na n lebg n waa Wẽnd nengẽ summa yunabbi'ukum tɩ Wẽnnaam tɩ togs n kõ y kibare bima kuntum ta'malun yãmb sẽn da yɩ n tʋm rãnd b na n togsa ninsaal fãa b na n karema a tʋʋmdã sebr t'a kela fo n tʋm woto fo n tʋm woto fo n tʋm woto yaa wotone n bala aya leb n wubda ninsaala ne a gũus Wẽnnaam ne Wẽnnaam sẽn yã gũusd tɩ b gũusda tʋʋma yẽ tɩ wa yursilu alaykum hafaza gũusdb n be ne yãmb rẽ yĩnga yãmb me maan gũusgo bala yãmb sẽn tʋm fãa b gʋlsdame yãmb sẽn gom fãa b gʋlsdame yẽ la sẽn yeelem tɩ yaa kiraman katibina yaa gʋl mitba yell ka be fo sẽn na n tʋm tɩ pa gʋls ye rẽ n kɩ tɩ kɩf n dãmb sã wa t'a alkiyom tɩ b rek b tʋʋmã sɛb n kõba la b sẽn na n yetɩ maali hada alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha tɩ yaa bõe gaf la woto n ka tol n bas bũmb bãmb sẽn tʋm dũni zemta paoodame zemta a kɩdga rãndame tɩ b ninga gasã pʋgẽ ka ne rãnd b gʋlsdame fo rat bɩs tʋm sõma gʋlsdame rat bɩs tʋm wẽnga gʋlsdame raar n be tɩ b na n lebg n dɩka n kõ foom yetɩ ikra kitaba kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba reoog f gas n karem tɩ fo menga sã n karem fo zoe n mis kẽnd zĩis yaa zĩig ninga fo meng n na n geel f menga ka ne rẽ n kɩ tɩ yam sã n na n yiis koɛɛga gũus Wẽnd f koɛɛg yiisg pʋgẽ fo sãn na n tʋm tʋʋm ne gũus Wẽnnaam f tʋʋmdã pʋgẽ tɩ yaa fo sẽn goma gʋlsame fo sẽn tʋma gʋlsa a na n lebg n waa fo taoora raar n be t'a na n lebg wa fo taoora dãn Wẽnna maan segd sõngo naam ne loogr poore aya sẽn na n pʋgl masã sẽn wilg Wẽnnaam geelg alkiyom daara sẽn na n geel nebã geelgame yãmb sã n ges Wẽnnaam sẽn na n dũni wã n na n tãag masã yaa ne milliard wãn n vɩɩm yaa milliard ka tɛka la b fãa gil kɛp Wẽnnaam na n geelb la yembre yembre geelgame na n yɩ tʋʋlga tao tɩ Wẽnnaam geela yemsã tɩ ned fãa gil kɛp bãngã sẽn na n kẽng zĩig ninga rẽ poorẽ masã aya sẽn na n pʋgle aya rãmb 93 n tall n tãag aya rãmb 78. Beene soaba yeelame b na n yɩ wagl n zẽke qul yaa foom m tʋm tʋʋma yeel lagm n taar dãmbã yaa man yungiikum yaa ãam põsgd yãmba min zulmatil barri. Tɩ yãmb yiwe raoogã lika قل من ينجيكم من ظلمات البر yaa ãn põsgd yãmba tɩ yãmb yiwe raoogã lika pʋgã والبحر la koomã lika pʋgã. تدعونه yaa Wẽnnaamã yen-tãala yãmb kota تضرعا ne gãlg n menga la paoog n menga وخفية la solgre. لئن أنجانا n yetɩ Wẽnde fo sã n põsg tõndo من هذه tɩ tõnd yi keelem ninga tõnd sẽn bɛɛ wã pʋga لنكونن من الشاكرين tõnd na yɩ bark pʋʋsdba d na pʋʋs fo Wẽnnaam bark tɩ fo sã n põsg tõnd tɩ yẽ yaa neb sẽn wat n be we-raoog lik pʋga maa b kẽ kogend dãmb wa be koom wã tɩ yaa nong nebã tɩ b kota Wẽnnaamã ye wa yaoora wɩ-poɛɛl aya wã sẽn wa n gom to-to. قل الله lek be yee tɩ yaa Wẽnd yaa ينجيكم منها Wẽnna yen-tãan na n põsg yãmb n yi keelem bãmb pʋga ومن كل كرب la keelem woo keelem fãa pʋga põsgd sẽn põsgd yãmb yaa Wẽnde. ثم أنتم تشركون la rẽ poore yãmb lagem Wẽnnaam ne bũmb yãmb sẽn dɩk alkao tɩ y sã n yi y na n pʋʋsa Wẽnd bark n tũ Wẽnnaamã yen-tãa wã y le lebgdame n lagem Wẽnnaam ne bũmb. قل yaa foom m tʋm-tʋʋmã yeelba هو ad soaba la naab ninga القادر n tar tõogo على أن يبعث عليكم ne a tʋm tɩ wa yãmb nengẽ عذابا nongo من فوقكم sẽn yi yãmb yĩngrẽ Wẽnnaam tõeme tɩ bõe bʋʋm kuga yi yĩngrã n paame wa sẽn da paam bõe Annabi Lut nebã sẽn kɩɩs Wẽnnaam n zʋʋg toadgã b wa n na n yik mik tɩ saaga kʋɩɩm wã tɩ bãmb tẽ tɩ na n yɩsa koomã n wa n niida ya kuga kugrã sã n taa n wẽ ned zuga la a sẽn poogd zuga n loog n tog n yi we-kɛɛngã zĩig tɩ fo mengã lʋ yɩ woto n la halg Annabi Lut neb yẽ la Wẽnnaam ye a Wẽnd la naam ning sẽn tõe n tʋm nong t'a yi yĩngrã wa paam yãmb ya woto n bala طيرا أبابيل sẽn da wa n na n wãb Wẽnnaam doogã a Abrahat ne a poorẽ dãmbã bãmb me yɩ kuga la Wẽnnaam kɩ tɩ luiili wa talle n wa lob n halgba أو من تحت أرجلكم maa Wẽnnaam kɩte tɩ nonga a yi yãmb karsa tẽngre ne Wẽnnaam sẽn tõe n kɩ tɩ tẽn-goangã pus koom n dɩ sẽn kɩɩsba la b tõdg maa Wẽnnaam kɩ tɩ tẽn-goangã vɩlba tane yẽ yaa sẽn yita karsa tẽnga أو يلبسكم شيعا maa tɩ Wẽnnaam mengã rɩk yãmba n soos taab tɩ y lebg zãma toor-toore n wee taab n lebg zãma toor-toore ويذيق بعضكم بأس بعض tɩ yãmb kɩ tɩ y sã na lem taab nong yãmb mengã n na n lem taaba yãmb meng n na n halg taaba n nams taaba Wẽnnaam tõe n dɩk y lame n gẽdg taab n soose ne taaba tɩ y halg taab n kʋ taaba. Tafsir me bõndo sahaba sã na sãn da karem yel-bãmba b tãaba la b sẽn yetɩ tɩ yõ wã la a kẽnkẽ yɩɩda yõ wã la a kẽnkẽ nong ning sẽn na n yɩ yĩngrã n wa sẽn yaa vugrã maa karsẽ wã wa sẽn yaa vugrã yẽ yol-yol yɩɩda Wẽnd sẽn na n soose ne taab tɩ y halg taab n kʋʋ taab. انظر كيف نصرف الآيات ges tõnd Wẽnnaam sẽn vẽlsd aya wã to-to لعلهم يفقهون tɩ bol yĩnga b na fasme n tek n bas b sẽn be sẽn yaa Wẽnnaam kɩɩsg pʋgã la Wẽnnaam tõdgr pʋgã. وكذب به ad yegsa alqur'ana ya قومك fo Mohamad nebã yegsa alqur'ana وهو الحق tɩ alqur'ana yaool yaa sɩd sẽn yi Wẽnnaam nengẽ sik sẽn ka bɩ a pʋgẽ ye. قل yeelb yaa لست عليكم بوكيل mam pa yɩ boab n na Wẽnnaam sẽn bobl maam tɩ m ges yãmb yella n gũus yãmb ye Wẽnd sẽn dogl maamã yam taase ãmma yãmb yɛla geelgo a bee ne Wẽnnaam. لكل نبإ kibar woo kibar fãa مستقر a tara tab nog zĩiga maana rata tɩ qur'ana sẽn kõ yãmb kibe ninsbã fãa yaa kibe sẽn na n yɩ kane qur'ana sẽn wa ne kibe ninsbã fãa صدق yaa sɩd kibe وواقع yaa yɛl sẽn na n yɩ sika bɩ a pʋgẽ ye. وسوف تعلمون keta bilf tɩ y bãng qur'an n togs tɩ woto na n yɩɩme woto na n yɩɩm fãa bɩ y gũmba ta wakata sãn taa na n yɩ yõsg ka bɩ a pʋgẽ dãn wã na maan segr sõng dãn aya ba makãngã yaa sẽn wa n na n wilgi tɩ ned sã n sak توحيد الربوبية wã bɩ a sak توحيد الألوهية wa fo sã n sak tɩ Wẽnnaam la soaba n tõe n põsg foom keelem wakat bɩ welg tũudmã n tũ Wẽnnaamã yentã zikãngã masã la tʋm-tʋʋmsã ne poorẽ dãmbã sẽn maan wãna n tak taaba bala b rãmb nins b sẽn da tũud rʋbsã b sakame tɩ Wẽnnaam yaa soab sẽn be b leb n sakame t'a naana saaha la a na n tẽng la bãmb menga b yel pakr wakato b kota Wẽnde. La masã yaa bãmb sẽn kos yɛla taab n paas Wẽnd, la b tũud yɛla taab n paas Wẽnd. Rẽ la Wẽnd sẽn yetɩ yel-kãng ka zem. Wẽnda yen tãa la b sõmb n tũ. Rãmb fo sãn sak tɩ Wẽnnaam tõe n põsg foom keelem wakat tɩ fo kẽnkẽ wakat fo ka kot bũmb to tɩ sãn ka Wẽnda ye, bɩs kell n dɩk Wẽnda yen tãa tɩ yẽla fo tũud wakat la wakat fãa, la f kota wakat la wakat fãa, la f ra wẽlem n bas Wẽnde n na n leb n kos bõn-zẽmse. Rãnde la aya sẽn wa n na n wilg yaa woto n bala aya wa wa wilga tõnd zogdo sẽn yi kosg zogd pʋgã, tɩ d sãn na n kos Wẽnde bɩ tadarruan wa khufya, sãn na n kos Wẽnnaam bɩ kosgã yɩ ne poog n menga la valg n menga la wilg kalem Wẽnnaam taoore la leb n yɩ ne bõe solgre. Wa Zakaria iz nada rabbahu e nidaan khafiya kane, sãn na n kos Wẽnnaam bɩ yɩ burbure foom ne Wẽnnaam tɩ sʋka. Sahab sã n wa n zẽkd b koeesa n kote n kote, Wẽnd yeelame yaa yãmb sẽn kota soaba pa wong ye, gãlg y menga la y sik y meng tɩ yãmb kota soaba pa wong ye. Dãn yam sã n zĩnd n na n kos Wẽnde, a rata zogd menga, fo menga põd f menga n zẽk f nugã n pẽg Wẽnde, soees Wẽnde, n wilg f talem Wẽnnaam taoore tɩ sũurã basa yam yaal yaale, sũurã yaa Wẽnnaamã yen tãamã tɩ fo kota dao-kãnga a ka lʋɩ tẽnge, yaa doa sẽn yaa do-rɛɛgre la Wẽnnaam pa reeg n ning sẽn kote t'a sũurã bee zĩiga to. Gane fo sãn kot n tɩ yamã bee zĩiga to, yaa noorã bala yetɩ d gom-biisã doabã n pa reegde. Rãnd kosgã tara zogdo, yaa woto ne bala a leb n yɩ ne bõe bʋr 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 bʋr, bala fo sẽn gom to-to fãa gill kɛpɛ Wẽnnaam wʋmda foom ne Wẽnnaam tɩ sʋka. Dãn wẽna maan segl sõngo, yaa woto ne bala aya ra leb n wilga tõndo Wẽnnaam tõoga a yemsã zugu: qul huwa alqadir. Wẽnnaam la qadir, qadir yaa naab sẽn tõe ka makd yell n kongo. Wẽnd sã n wa ka maan yelle yaa tɩ Wẽnnaam pa tʋllame n na n maan ye ne hikma Wẽnnaam sẽn mi la ka ka tõogo la Wẽnnaam kong ye. Rẽn get tɩ Wẽnnaam sõdg yɛla ka n wilga ad yẽ Wẽnnaam sã n dat n sɩbg yemsã a tara tõog toor-toore wa aya wã sẽn loog pĩnd tɩ bãmba yetɩ tɩ b yãg tɩ nong sik n paam bãmba yaa tɩ b yetɩ maag y menga. Wẽnd sãn dat n sɩbg yãmb yaa ad Wẽnnaam sɩbgra ne yãmb yaa toor-toor Wẽnnaam sẽn tõemã. A tõe n kɩta yi yĩngrã, a tõe n kɩta yi tẽn-gõngã, a tõe n kɩte tɩ yaa yãmb menga ne taaba tɩ Wẽnnaam dɩk n soees taaba tɩ y halg taaba. Kane yãmb sãn ges yaa aya ra sẽn tɩ wa ma yalamu junuda rabbika illa hu, ges Wẽnnaam sẽn wa n na n sɩbga Firaon zãma wã yaa ges nong ninga Wẽnnaam sẽn tʋm nong toor-toor la Wẽnnaam tʋm tɩ wa Firaon zãma wã ne sẽn yɩ pʋgẽ la bõe poadna wã. Wẽnd sẽn kɩt tɩ poadna wã wa sẽe b soolmã pʋgẽ tɩ fo me sã n gãand n na n wa lebge pond la fo rĩida b wa n naaga nebã n gõe b gãasã zugu. Fo sã n yik n kẽng n na n tɩ toog koom n yũ, mikame tɩ poadna n dugd rʋkã pʋgẽ b sõora sẽn waoog keelem pa tõe n kʋ ye. Wa tẽng neb sã n yaa wa milliõ piiga tɩ Wẽnnaam tʋm poadna milliõ koabga tɩ b wa tẽn-kãng pʋgã ned fãa gil kɛp y zãada poadna a wãna yãmb tõe n tɩlg n yi bãmba ne yẽ sẽn wa n looga tɩ Wẽnnaam tʋm zɩɩm b pa mi zɩɩmã sẽn yitẽ. Fo sã n na n dɩ rɩɩbã wa tɩ yaa zɩɩm, ko-yũudã yaa zɩɩm tɩ b makd n kongd rẽ poorẽ tɩ Wẽnnaam tʋm karense, karensã wa kẽba fo me zagemdame tɩ yĩngã wa kiigd zĩ yɩ nong kõ toor-toor woto. Rãnd Wẽnd yaa naab ning sẽn na yɛɛs la b kosa gũudum la b yars ne a sẽn sagl tɩ yaa Wẽnnaam sãn na n halka yemsã yaa nif kamsg ba tɩ Wẽnnaam hal fa atahum llahu min haythu lam yahtasib. Wẽnd yeela woto Wẽnnaam wata b nengẽ neng ning b sẽn ka tẽed yaa dãn wẽna tɩlgdo wẽna maand segl sõngo. Naam, aya ra sẽn yetɩ wa kazaba bihi qawmu fo Mohamad nebã yegsa Qur'ana n bak n pʋd tɩ nabiyaam nebã ay Kuresi rãmba yaa sẽn na yɩlẽ n wilg b tʋʋmdã wẽng sẽn ta to-to. Bala yãmb bii tɩ Wẽnnaam sã n waooga ne waoore yãmb n sõm n yɩ pipi sẽn na n gada la y kõ waoorã la ka ka yãmb n na n dɩk zabr n togla ye. Rãnd kɩtame tɩ Abu Lahab rãmba b kẽe tũdgr pʋgẽ neb sẽn ka reeg nabiyaamã reegr menga karaaba wa rogmã yĩnga n yegsa la b namsa wã la rãmb yeela b goam pʋgã wa zulmu zawil qurba ashadda madadata ala nafsi min waqi lhusam almuhannadi tɩ rog pẽta beem yẽ sẽn nam sẽn ninsaal yɩɩda sʋʋgb sẽn kɛɛd fo. M kɛɛd foom ne sʋʋga rog pẽtb bɩ t'a ne rãn nabiyaam dogma rogdba sẽn yɛgsa wa yẽ la alqur'ana sẽn yetɩ wa kazaba bihi qawm n lagem ne aya la tɩ pʋgẽ wẽnd yeelame wa innahu la zikrun laka wa liqawmi alqur'ana yaa zislm n kõ foom ne sẽn neba tɩ b sãn saka b sãn da sak n qur'an a yaa zislm n kõba rãnd kɩtame tɩ sẽn wa n tuub b pʋgẽ wã bãmb paama tɩrgr la sẽn kell b n pa ba pʋgẽ kifla bãmb halkame wẽna maan segr sõng aya ra wa n tɩ baasame n na n wilg tɩ alqur'an kibe wa a sẽn togs tɩ woto na n yɩɩme alkiyom na n yɩ woto woto na n yɩɩme woto na n yɩɩm wã a ra tara wakat n tar tabenggo n tar yiibã wakato tɩ ket bilf tɩ nebã bãng wa likulli naba'in mustaqar wa sawfa ta'lamun tɩ yõ yaa sẽn na wilgi fo ra wa zĩig sãmdẽ qur'an sẽn gom goam ye ayɛ ya woto bala la wẽnnaam sẽn leemsã nabiyaamã t'a gom nabiyaam sẽn gom goam nins fãa tɩ be gas rãmbã pʋgẽ baa tɩ dũni yikr ket tɩ beoogo wẽnna wogla tɩ nebã yẽ goamã fãa gil kɛb tɩ dũni yaool ye dãnd yĩnga wẽna maan segr sõng wẽna yaafd zunub rãmba wẽna wilgd alqur'ana wẽna kãneg ne alqur'ana wẽna baasd neere kot wẽnd n data wẽna kõdo la d n zoeta wẽna rig n zãado dãn inchallah na n yɩ wẽn-taoosg piila a naasem hal n na n seg taaba a yopo wẽn-taoosgd pa na n tõog n seg taaba a ne le 17 sõsga sababu wilgdame t'a yopo samedi wã yaa le 16 rãnd yẽd pa na n tõog n sõse le 17 yĩnga dãn inchallah yaa samedi sẽn na n wa poorẽ piila a naasã la n na n seg taaba n kot wẽnnaam tɩ wẽna gʋd n taase wẽna leb n taasd beene sahih al-bukhari wa wẽna barkd faa gil kapi vɩɩmã wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.